right-wing Speaker Charlie Kirk, who was shot in the neck in September. Here's senior political reporter Azaria Howe. Mangere candidate Mikel Mulipola had posted saying Kirk died as he lived, talking out the side of his neck, alongside a cartoon of a bleeding neck. Mulipola says he's known for strong takes on social media, but now he's a Greens candidate. He doesn't want distractions from the campaign. He says he's looking forward to a strong, clean run for Mangere. Health New Zealand has published its winter plan. Its 4 pillars are preventing illness, strengthening primary and community care, improving hospital patient flow, and supporting safe patient transition home after discharge. It includes increased staff and beds and EDs to get people through more quickly. Executive National Clinical Director Richard Sullivan says that is vital. We know if our EDs get too full, then that causes a significant patient risk, so that's super important that we can create that flow. A Hamilton law firm has been fined $60,000 over anti-money laundering law breaches. The Department of Internal Affairs found Foster and Milroy didn't carry out risk assessments or maintain a program against money laundering and financing terrorism over a period of 3 years. It also found staff willfully obstructed investigators. 2 Porirua midwives are among the first in the country to be able to offer vaccinations. Joey Dwyer has more. Under Health New Zealand's Enabling Midwives project, they get extra training to let them vaccinate pregnant women and babies up to 12 months. Midwife Tess Willis says it feels like a natural fit, with midwives already seeing families regularly. It's part of efforts to fully vaccinate 95% of children by 2030. That's news. In sport, Kiwi Waratahs flanker Charlie Gamble's reflected on growing up in Christchurch ahead of tonight's opening Super Round clash against the Crusaders at the city's new indoor stadium. Gamble spent time in the Canterbury and Crusaders academies before moving to Sydney in 2018 and being picked up by the New South Wales team. He says it's emotional to return home. Obviously, when all the earthquakes happened, I was actually at school when the second one happened. Yeah, and obviously it took a wee while for the city to come back and rebuild. But now, obviously, Crusaders got a new stadium. Looks awesome. It's very exciting. An upgrade for a member of the Silver Fern staff. New South Wales mentor Bryony Akel has been confirmed as Dame Noeline Taurua's assistant ahead of the Commonwealth Games in Glasgow. That is sport. Amo. Aoauli
Tina le taimi nei taiao Se lo feiau Ore le tangata te iau O se ata I lunga o le fata Te iai se lave ai mai Taimi nei taiau O te iai Ia uma sa o iti ai O te paia Taimi nei taiau Vamone mole fatal mai O le aouli nai le whakawama Nu I sa o wau O te tāto atu sa o tau mawhai Te loa te itai au o mawar wena Te tau atu tangata e se tonu le me whale Tau mau loa nofa Ua tā wala ia maua se tangata Kurto e amata Ai te tala au mai se awanoa It's time tomorrow
Samoa, kasilima ivokonu amo. Semmoinen vantsielle Radio Samoa det ja Aouli la så for Rainle laver se fullo maletolo midu til til det link July lua og det siger for fjerne så i for filoi mo eller det ja Aouli talan to ele ta to ma futanga ma lol for your favor vi eller lo for le to til mailo to så formal ba to wala ta to joy feel I for ma for tampa I lunga op mangal wal ele det var ngol Aouli eu yo lo mo to see ja, le tanto danga fo I lau le jo fa longo I le fale ma le jo fo I lau ta vale a wete polo na November fai a fa I ola le bluetooth I le jo lau ta vale e me fai la vol fa o lai lau telefoni longo le tune in app ala Radio Samoa e fa fo me I lavale po fe le me janga I tu ya ye nga to ile fa ona fa o lai lau channel o le YouTube ja ma le Facebook ala Radio Samoa a o le tanto to I Samoa o le tasi o no tasi ma le tasi whamo o le rei manido le le tātou au danga ia mo le pa ia malu le aturu I Samoa ai vi ia le alofo le tua o tātou au lia le whai unga o le riva yaso se tasi fo I o long weekend e le rima sido a perila o lo o Saudi o tiai ia mo le whamara tuina fo I o le Anzac Day le rei fo I tausanga lua awhi luas fun maleono ona o le aso a tau le pa u iei le aso luas fun malima leo a perila o le fa pele ona via ile aso nga fua ma aso malo lo e fa manatu ai foi ya manatu ai fita le amia New Zealand Australia le sa fanola tu soi fue le taua mua o le lano langi e pe ona taunu atu ai I na I le pitunu leo Gallipoli I le antunu o take po Turkey I le na foi vai tau ya ai momona moli le fa malo mo le fa taile to fa po le talenga ya tia e pe ona yele tau maftanga mai le tau na lila si uli me fo stemme le ma tu le wata tau maftanga le riva ngo la Aouli si uli fo le tu lai fa ona ura tu le tau tala mai le Pacifica su yele de fo fa tasi me fo e le fianga yali a tau save ma le proclame le nga I fo favor si uli le tu la e ono ile fiafiana nei ja
Walo le fia na fi ma le pona po so le palasi mai ti munga ya e o foi le tai au po ana le la ya sa to va so lo lava ya wanga e ma sa we ma le manu lu ri so ya e fa te yo lo wa to e ma wo sina ma sele le vai ngola wo li sa ni to ya ma tua ma avitava le fo i piki le fana wa o ngai le temi tu wa ya onga o le nei fo i va yaso o le aso lusu mal fani o le masina o amperila ya e fa penei le vens fo one to fa to foi ya amperila ya e fa filo ai le masino me ya aka ko kana ngolo le masino me one to tell no fo ile aso soundina ya te lo na wa amata fu ta pedanga o nga siva o nga pese ele ngata au televo ya eva pe foi le mafutanga tama ile ekalesia ma le foi ekalesia wa lava ia le famlo twina le ole samtida ile nei foi tausanga ya ma no la via toto ya le langa I melele yo awale so nga oi ke foi ka koka ma oi foi le feololo e fa longo tua wa te tele mai le lo makua ia ngai fai vai mam fai mam oi si la fio le wa kong ka le ka o ping sing ngi vai ka o longo o le ka nga fa pa lingi le ka ko pa ke ki ngi ko sa ya nei je wala los fam tlang le ya woli fa tal fa tu ge wa na pa ya le tua o lo ta pedina la na up fol fo I mo lo na du ile fa ungo le nei va so le ngata ile so anta ya ya va pe fo ile sa a so nei ma no la le talo ma lo fo ile on sa e le tu singa le la na la fu ma moi ya le tem mi fo ile le so lo le ya me uma e fo le tem mi pe ka lu ka ile ka ya ia to fo ina lo tanto wala fa le nganga ma lo tanto wala fa tu e le lo fa malanga le yo le tapa au sili lu ngale fo I mai le ola ma malos ya tato malava e le ngate leo pa nga masani le tato wala leo te mama tina ma tua o le lava ma futa mai le tau si o le afiafi le temi to lu ngatu ai le tato tua ya le malos yo le wa mai o to le riva ngola Aoauli wa makanga fai o fu ma fan le to fa le finga wenga ya le se le ya si ya le ba I mele le anga lo le amata mai ya o le vai tau le nei o le to luane o la wala ya le yo mai le ka malu ya wa makanga foi le ko fa lo e sa malia sa wor kam ya o le vai tau milale ya o le to langa mai lunga o tanto o fu ma fan e le ko nga ngongi foi le mo o fu ma fang wale vanga kip e ke fa longo foi le pi ka u fa le kong foi le longo mango pi ka mango yesterday o kamaranga ko ave ko ka ia ko sa ia o so fa le me ka ko ai va o le vai mi fo le dei o le tele mai o ti munga ni si o te ya male le mango e o tanga me fa e tele na ave tanto tanga me foi le fa mango I masini fa mango la blava io I fa le tana blava ai vai o le tele o isi of e va kula e o filele ia toli ai au mai tole makua extra small la me tau tu na ma tanto ia fa mango la blava a wole fa ku mua voi le la masingi ne fa mango I la blava ri wai ke fiwa fa ku e le kai mango le ya au foi nei umi telefone o e tama foi fa mango la valava ku fa voi le ya wangi kele le loader le ale dryer ai au mai ya ola ai o file o wa mal me ngai mo yo ko so ya va ku la ma ku ma ngai le ai au mai au wala ki ane me yo ngai ya talo siolo mo wi foi le fa na wa onga ele nei vai tau o le tau sanga tanto wanga I tuai ele fa ungo le yaso e fa ko la le o ile mele tupu mai o I fefo ina ile vale o America ma Iran o le termini o le wa polo ia le presidente America ia le militari ina ia tafana mafasiotia so stangata I mangwe lungo tama iva mai le antuno o Iran o lo fa pelea ona la to fa nga ina le Strait of Hormuz
Whamai e te tau ai ia maina. Ia utele mai loa po le ale taimi na toi te tau ai nā maina. Mai si fo I maina ia wa umana te tau mua. Ia o lana talana e pei o na wha ai loa mai. I le so I na ua toi tau fiai. E le antunu o Iran. Ia le toi anga I se mai wa. Mai tu tonu o le fo I vaenga o le Strait of Hormuz. E pei o le tau wile li presene lunga o le social media. Ia o lewa amantanei o na whaoa wha malosi. E le vaenga aua Amerika. Ia, se tasi fo I o vaa la uswau. O lo o tau mawhaile anturu o Iran. E ave e sea wha na dama iai I aswau. Mai lo lantu o turu. Ia matu I lantu lea inisio anturu. Ia, e makau kia fo I le koe ngabe. O le swau wa Iran. A le polo kai Amerika. Si e vavenga spragen loko mawhawau ia koe ngā me vapea. Ia, o le teimi nei o lo o wha talitali pia. Po le ale teimi e wha awawina I talaronga. E le vale o teitai o le malo o Amerika ma le tunu o Iran. Ina ia whaise vai whafo. Ma toi whafo I le tūlanga I pi o na masania. Ia le sapalai lea po le awina mai whafo. O le swau ule mawai le pengsingi o le ta vale o le kiso. Ma pengsingi o vale le maile anturu o Iran. Ma le tele o isi anturu. Tūtua oi ile antu alapi. Mantua tua oi Iran ma le tunu o Iraq. Ia sa waile na I Saudi Arabia. Fa solo mai ia isi antunu. Ia o antunu ulava mawai le swau. Ia na maila ia leo swau na fa ma. E antunu une yo ko le sautem le antunu o Singapore. O inale sa palai mai e tātou pengsingi. Ia marakiso fo I mo New Zealand. Ia lewa umana whaifa antalaranga fo I lele ma Australia. Whai sioki kako. Ia ona tamu whaile au mai e o kako sa palai. Ina ia wha wampea o na maua le swa o le kiso. Ia anto ai mara pengsingi o vale le tonu o le tātou tonu le I New Zealand. Ia mai sa I fo le teim. Sa va pelea o na vevesi ai. Ia le Presidente o Amerika ma le tentai o le Kalesia Katoliko. Pope leo le iwa. Le sfulu ma le fa. Ia e peifo ona iele la finaunga. Ile se leo talitolunga. Ile teita inga o le malo ma le tapomuina o tangata. Ia le whamai pope leo. Ia e te tawona e alofa antu I le lua te tua oi. E pe o e lava I antu oi. Ia ma le mea ngā o le fasio kangaka. E le o le fina ngalona o le antua mai le o le fafona le whaafitang. Ia. Ai se fu I ale talitolunga lantou I o le tamalo po le Presidente o Amerika lantou. Ia si kako whakarira. Po fele si mea leo le anga I antu ia. Ia le tātou mta upulea leo kaunkai. Ai o ke whaafekat. Sole. E ananga u whaafekat. O roa ko nga fiu kura kawale. O la waka u I singa me foi le leo singa pa ula I kila. Yo. Whaafekai ke lava mo ngai sing. Ia o le na ave se mai lunga o le tau o le lito le pensin. E pe o na mai tauina le le aso nafi. E ui lava ele I o le tūlanga e pe o na masania I e lua ka ala mongupu. Ia e whaafekai a mor koru ka ala ngai sing. E o lo o lipo tia mai tutono au kilani ni solo. E le nganta I au kilani e whapefo I le pitunu o Coromando. O lea sa whapena o na solo I le mamafo timunga e pe o na wha I lo mai lea I le so. Whamai o antu le sfurma le valu I a fale. Sa whapena o na la vea ia mai ini tangata ina ua tupu se solo I le pitunu o lea o Wairera. I talantu lea o Rewa. I le tu I mantu o le awala lau papa. I le anga antu le I lunga I oino shoa. O le nei solo na tula I mai lea pe tu so le afo le ono I le tai au ana leila. Tulanta lea I Wera Nui Road. Ia mai ono ni whanua. Ia mani whale na whapele o na whaina ai. Ia o le tātou tulanga nai pe o ni iei. Ia le foi vaenga o le turu. Ia o lo iei le watato. I le tulanga lea o le a whaina. O tātou I mene I o wha lawe wha le nātura. Ai mai sea. Le kele mai o le lolo. Ai wai foi leifo. Pe ia le isa kimunga sauanga le lama le la le o vai e tuai. Pe tai, langa yantu yo le malewa le le fa solo tuai nai au kilani sifo. O lea e mai tawatu. Ia e whai a si wha auli mai fo. Ia o winga o le tau le nei vaenga o le tai au. Ia po le nei fo I vaenga o le Aoauli a wale no si le fia. E le pa ia ma le malo o le tātu. Tro,
Ya, a fe o nai te sa ni chalo piki le fana wa o ngai le ya Aoauli wa ai se fa malu tu le keli o lau ta ina le ya lo wan tu o ai ko palasi mai le kimu ya lai se fe o to male fana u le vai ngo le so va jalo van joy lo le ya Rachel Sifa male ainga le mafuto mai dai po in England vi mora au kuso i nai fia i au se talia fa wina Daniel male ainga le mafuto mai dai o Tara la kamale o kan mika yoi ya po DJ Big K sina leo male ainga va tele mafuto mai le vai ngo le Aoauli i le tutua ale radio Samoa tasi lima i watolu amo se la au e fua tele nau nau Mua ta milo e muli muli tau tau Upe va e tasi ai fa e tole lau lau Timu ma fai malanga lo le pe a su e se la au e fua tele nau nau Mua ta milo e muli muli tau tau Upe va e tasi ai fa e tole lau lau
O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau whi malanga inga. E awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega ka, Diana loi moa, Omega ka, Sagale tau mofie, Omega ka, Fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Cars, umalole keisi le Omega Cars. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
Va fianga mai le rubber band I Samoa ia mauto tasi a suao. Ma DJ David le vango la Aoauli ma le fatunga tuaina o le tolu manuichi sa felele ia masalo an felele ia tu foi lele e va ai po pula au fa ia siko I ngau pai po la fa. Ja, va io in de tiwe tu ai piki le fana wa onga ile timi tu ia onga le ia so for really ma de tu la so mano lo la so fu lo vea so la so antaio. Ja, fatto ante tala le tele o falo lo ma supermarket ile tau le tasi la wa. Afi so fa mo o na fa tonu wina la so antaio. O na te fa mo ke usu po ia I supermarket ki le ka ko. Olono winga e te tau wana whai nei lau whaatang te leo whalo ngai kuwainga ka pungi o lea soa tau whatoa te tala le te leo au nanga ma whalo loa te tele I le tau le tasi I le awau lono winga mai le se fululua I le poa ana nei le amantai le astona ia whatoa te tala tantou au nanga te tele na I le tau le tasi le awau ia tau lono winga whapene ia tau ia lau koe kalar ke lo ka ko whaloloa ma au nanga. O la ma fuanga, ia, le ngau tai au le pau iei le tātou a sofa toa o le Anzac Day. O saudinga uma o le whapele o na whatonu wina I le aso le a tai au. Ai ona o tula fono I pio le iei aso malo loi tonu le rea turu. O lea a wha maluina I le aso ngafua o le veas. Faulono winga e aso malo lo ai tātou. I le aso ngafuale o le vai aso a o sauninga umalava mo le Anzac Day o le vapela o na whatuluina I le vave au a tai au. Ia, talofa tua ia ta Steva ma le a inga le mautumaina I Canberra, Australia, so le sile melen whaiali le taikari ko awari ang po ia, a le mefu i bandia I le talonga le ale West Tigers ma le Canberra Raiders. O malata longa manumano le West Tigers. Ai whailwha talanoanga, whamai le saunanga le liwhaia onga ia Benji Mash. Ma nei le talonga ai leo fia. E alanga le fia, ona o le tutusa o whai unga laufali. Ia ma le saunga le mule o tamata alo I le taimi. E tutupu mai ai ia ni tua inga ta alo vui lele onu a whaina. Ia le saunga le mumal soifu maloloina o tamata alo I tutonu o le malai. O leo o manatu, o wha lua I nei ina manu malo le au le West Tigers. Ai e wha alia lava le whingalo o le liwhaia o ngai a Benji Mash. O le taimi mua na le fia I lana au. O le leo le wha tinonga o nai minute muri o le ta longa. Peitaila. O le po na po, ia lena ta ua mai I telefon. O lewa wha sanga atu le liwhaia o nga. I le wasenga leo o ali I matamaita I leu whali. Ina ia whaifa le talong. Ia wa ia ar kai minga e le temata tu le talong. E ke ofo pe fa o ngā sau le kangaka lea po e le ua kangaka lea. Ale fa bel whali. Is okay. Is alright. Ia. Antono ina le e afo e mafua mai. Ia le wha ngau le malia le ale li whaia onga. Ia Benji Marshall le West Tigers. O le sau le West Tigers I le neia vai tauso le tamasanga o le NRL I le mai ale West Tigers I tausanga ua mawai lua tausanga taluai ia o le sa va pele ona amata mai ia le afo le fa tope le ona avea o le li o Benji Marshall mawhaia onga o le West Tigers ia sa tele lava ina malo whaia inga malo ia fa pena foi le tausanga na sei vai atu nei ma ngai ia whaia inga malo a le tausanga lan nei soli ia ngale kurua mai le West Tigers ali ilunga o le tātou table I le mai ai o tālonga fitu 5 manu malo lua whaia ina o le Penrith Panthers o le tūlanga mua le timile fitu foi tālonga ono manu malo tasi ia le lātou whaia ina ia mara ua kāsia mai New Zealand koe vai koe lunga I. O lea e tūlanga tot. Fitu tālonga 5 manu malo lua whaia ina. So le ka fiolai. Ia. O steimi on tātou wanga I tura I tātou talanoa I le mata upulera. E wha malo I alo matama whana o le tunu. O le au lea le West Tigers.
O le matua la iti au tangata i to tele au i lato. E lalo i fol tolu sful tau sanga le mātutua. O le vai mamau le li whea o ngai a Benji Marshall. Lea sa develop ba iai ia alo matam whanau ni. A misi lava alo matam whanau le Pacific. Tātou Samoa ia malauli mai tonga ia oisi mai i fiti. Ia manai papalangi ranka alo mai ei o le au le pangonga. Ia o le makua ke lea le mixture la iei o. Ia po le afoi. Le diversity la iei o i le au ka malo Benji Marshall. Ia ma o se au fo ile le e fina u matangata. Ia au ke whaian kula le alu le si alo le tātou tunu ulenga si ke puilu marfuru pe ki anga po. Sorry. Ol ka ngakari e ka alo le fo e ki a skip warka malo pa u ila no le furu pe ki anga po. Ka malo hunt. Ia fa malo tua i ala matam whana o le tātou tunu. Sorry. Ese le sa o le tigers le sa wai ile nei fo i tu sanga. Na nei mawa ma nai so le nai fa APR kai o elenga ko fa le version ki ngi ya fa kai o le lava ma wala no mai le li fa wa wenga pe on ta fa wa sene kwanta sene ya ma no li le ka lui ya ma no fo ile tawa ta e to lu ni to mai ta o lenga kuri le ma wa ku ile la ka vale o ke whaia kui me ia ngā o mala ua ngā oi mai le whale o loa e le ma i ale ngā oi e le au laiki o le meu ke whakboi o loa ia ngā o ma afi o loa o me kau sukalaki ka ko poloka sukalaki foi le mai le Cadbury ia ma le Whittakers e le ngantalina soli o ka ko whangu shampoo ia ele ngaka I whangu shampoo mo meo whangu lotion ia o whangu lotion al wakwaila ia le ka ko roll on sia po ka ko whangu foi ka ua ka ko yeso la le mam le fai ka ko au si kulo wa ia au isi me yo ke vai koi ia o ngai mo me fui o mo meo toothpaste o le me mulimulia o le ono mulimulia le o ke akaini e fai asi feo lolo o mo meo pulkamu e o malvaenga i le kongo fangu vui o le ala te no fomo ma fofo po mea ea o loangi e o voi lele e fa ngai le fa e po o loa i o ko ko ku le inka mai fa lo la iti voi le e lusful fama le lusful lima tau sanga o leo mai ka ia lenga kuli e leo mamaua i le lan ta'avali i le pitunu ulea o Mount Wellington i nā i le Mount Wellington Highway e sa fa pe leo na talanoa ai leo ai ke o we soli e pe uma la ingi me kongo o la ko kanga pepa uli le tono le ta'avali e ma i nā la na su e leo mamaua koi o loa i e pe ona u ta'ua kusa o le kau o loa e afe fitu se lautala e o isi foi me ngangoi tole e mo me o afoi o Panadol ia oi o le ale ngol me le ko lu o le Nurofen e o fola au foi e mekinga son e se ye ko inga songa kusala ngofo mo wa ye toi e kasi ale mele o so mai lo mafofa o lo no winga o le vaenga i nga oi mai o loi o na ola e tu lei e mo meo dairies awa e le mawhiona lan tau wha o ngai na uma o loni i o lan tau ainga ia wae ngā tsukaraki ane mea aima le purula i o mei o shampoo o mei o lotion ia ma mei o roll on po o mams ia o kamalanga i le fa pe la fa nga le me fo yesuma me ai a ku leila se ka pa u foi le meni o fa lo light o le makwa fe lo a singa se lengi foi le la mo mai ia wa le ngata o le la pa u le ka fa ka wa il te ia o le ama wa fu ai ma le ku per va nga le nga ai fa fkai o le mele ka o ngoi e makwa poko ai va le ngau
sa o te sui chi ai Awes me a fai ngā ta O le alofa haele tu sa Na ole moe hai mapu I tinga Ta le lava le nei o longa La upele soia e te tangi Forever I'll go I le langi A tonu ta te toe whelo ai I se aso oilu manai Fofogamua Richard Parker le rivang o la Aoauli la Aisa e le mawai le malu o le ria so for raile toli ma biru ton talo le tulan tolu tala mai le Pasifika malalangi so pena mai le tidama tua ya Miriama ala la toa pomare we tonu lo toa wa onga le fana local le lo ta vale wa ilo antu tupe o le fa ali mai lunga o tau talinga taimane ya mau filifili auro Aluma soa, aluma afi. Awal folanga I lungo dance floor oil dashboard o lau ta van. So
You're right. Talofa lava o talafou. Wa le tu ina ne lava e Trump se whaasalonga o le mawai o se tonu I te taua ma Iran, pe tai wa ia taliana I tu stala, a wale whaavave atua o ia. Pai mai te CNN ro tua ia Trump le vai o tūranga tau le taitainga I Tehran, o le mafu anga leo le whaatua I o talanoanga. O lo whao popo le umi e tau fia I whita winga I le panona, pa pe foi ma Israelu, whao popo le isi tolu vai aso, ina wa mai ale whonu tanga na whaia e sui o le panona ma Israelu I le whare pae. Tala noi nai ma le bevesi le vau Israelu ma le Hezbollah, ma wali putia mai le whaalau tele o nisi o fuafuanga na militeria Amerika, tau lai I anga waa o Iran I le Strait of Hormuz, pe a whai e whaamuta le marienga e tau fia I whita winga I le teminei. Pai roi le ripoti mo whaatunuina e Trump le Navy a Amerika I oso whai so o se waa a Iran e waaia o tuuina ni maina I ala mai. Wa saunola presidente o Amerika Donald Trump o le malanga atu o lo fuafua I Amerika le tupo Britania ma Camilla po o le masiofo e ono feso soani I le whaadidei o so tanga o atunu e lua. Ina ofisi ringia se whaatanuanga I rungo le telefoni e pe o na ripotia le BBC, sauno ai Trump o lewa no la maasani matupu sa lesa, ma o stangata le lei ma lo totoa. E wha aso le whainga malanga tupu sa lesa malana masiofo Camilla I Amerika I le vai aso fau leo le amwa I whaino iai I le whare pae ma le presidente o Amerika. A mai aso e lua I Washington o na whai malanga lole I New York o Virginia ma Bermuda au le itoe fo I Britania. Whai mai o le whai ngā malanga e whaamana tuai le lua se lau lima se furu tausanga o le tūtu atasi o Amerika e mai se le whaamana tuina o lona tūranga manuia o puipuinga malu malona talaanga. I au se tāria, o se lima se tamai ta iwa mōria I le mata upo e au fiaifuala au whaasaina e o atu le tau le se furu tolu miliona le ana whea I le vau New South Wales ma Victoria. O tala le 9 News wa ripoti ai, ta ua na mua I sue ina I le lua afe ma le balu le mata upule neina ua tau fia I leo se ta avale o le Toyota Prado I le tu I matu I sa sae o Victoria. Na maua I le sue enga na whaia I le ta avale le tolu kilo le aisa o lo na nā mai tutonu o le ta avale. O le ri e luasuru tausanga a le tamai ta I e luasuru tausanga le matua e mai le tu I saute sae o sini. O tau fia lai leo ia mai tutu rai le so I lumo le whamsinonga. I New Zealand, o solonga ele I au kilani wa afuai na ave sea whaapave mai nisi mai le tu I mātua au kilani ma le Coromandel a o fia fo ia wha I tu I timunga ma mafa. Whai mai le New Zealand, ai titi mai pes fulu walu whale na ave sea mai ei tangata ina wa solo se vaenga o Wairera I le tu I mātua au kilani. O se so upo leo wa ia wha I lua fo I o solonga ele na lipotiane le te o le afole ono I le tai awa na leila e lata I Weranui Road e ono whale na fiai. Wha I lua le New Zealand Transport Agency o isi a wala wa tapunia se ia to iei se isi whaalinga. O lo iei nei lapta ingo timunga mamafa mo le tu I saute o kaua ma le tu I matu o whanga paroa a o lo o lapta ia fo I timunga mamafa mo Northland. O fautua ina le atunuu I vai tawhete tele I tawhenga ai le ngata I lea o lo longa whaafua sei e a tiri la matiai soifua. Ma le tala muli ma le atu Malasala, po le Marshall Islands, ua whailoa le minista o tupe le atunuu e le o iei se whaamauninga o ni uta o suau mo le atunuu mo le isi lua masina. E iwa se furu waso le ana fola le whainga maloa le atu Malasala I se teimi ere I mamau atu, tau fia I pēr le atunu I lalo polo a inga o whaalawe whaapua sei. O le atunu e whaalangolanga lava I afi kiso mo le iwa 10% o lana ele tise. O le yaila I lalo polo inga wha babawe o whaalawe whaapua sei e mawai e le malo le marusi anga lau tele e whaititi ai le whaonga ino sua u I au nanga lau tele. Whai mai le minista o whaatala no pēle mta upu e whaatatau le toe mawai nane o se peso soani. O tu baru le isi atunu o fola fo I le iei lalo le state of emergency a o isi uma atunu e pei o le atu Solomona o Fiti, Nauru, Vanuatu, atu Kuki ma le Federated States of Micronesia o whaeroa le whaititi o le whaonga ina o suau
o loo te toe nei i o lātou tunuu. O tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo i aso whareile, whaaftai tele le malo le tunuu le whaafonga mai, manuia tele le whaai unga le vai aso, whaasoi fwoi. Le Jamila Wona Meducho Channeling July Tolu le dansa fa fungale tru so to tonga tanto tala mai le Pacifica male la lolangi pe ona funga danto champerina ele fale tua ya Miriama la to pomari ola am feona to fa funga ile July fa ile finei e le o to tonga o tanto tala wala volo no fsil fio o melo tuku mai tru al Pacifica male la lolangi. Ebo tibreifa talavantu I mantua le gantai le olafana wa onga le utua onga ole dia so for raile talavu tamaiti wa me yo toa me le onga sa e a onga po le dansa e no foi le fale le ole ale me utu wa e mai special fulu le vai ta lo winga fa tete foi fo nai te le fulu e a fai le yo lava ma fongi le isu le tishu ma ave le la pisi e lenga ole fongi ma fa pai solo e lei sau kinge whenga luenga ma sau kama whenga luenga la koe piki runga le tishu aia le lei o le wenga le tātou tala o le tau mo le somo le whai mo le wenga somo au kilani ma Samoa o le so le whamai le tala o le tau e o le yaiti munga e o na mamawhai ni so no whanga ato ai fo I ma whai te tili e meise ia le timu palasi na I le tu I mantu o whanga poroa Fiololo mai le tu I saute mai teimio le Aoauli e masawili na yangi mai le tu I saute I le so o le mawhanwhana o le reia sa whareile mo au kilani sfulma le ono tikiri o le malui le poanani e iwa tikiri e ngoto le la I le toe kuata I le ono I le afia finei o le venga mo le aso atai au le aso malolo le Anzac Day le whamaruina le aso ngafua o le aso ane le la I le toe ono minute le July fitu I le tai au o mai e langi le leile aso atai au masawili mai le tu I saute o le venga mo le aso sava mai e matele ina langi le leile tau se I vangara ina I wanga I teimi o le tai au masawili mai le tu I saute I sisiko e whiololo le malosi o langi mai teimi o le Aoauli. E ma le vainga mo le asunga fua o le vai aso a saumo au ki lani le aso malo lo o le Anzac Day. O vai langi le leile tauma savili mai le tu I saute I sisifo. E ma talavantu I le rivainga o le Aoauli e po le rifo I teimi o le fiafi Samoa laua vanu mo le afa mirute te ai le whai Samoa. Vanu mo le afa mirute te ai le tolu I au ki lani dei. O winga o le tamo Samoa o sua savili o le mata upolu savili mai sae lo ofitia I Samoa mai au mai au mai timu e a fia ila tunu inisi o tangi e tai o le tala fia e le aise fautuanga po o se lamtainga o wha malo sia mo laufanua uma o Samoa kai maanga ia ki lea le aise fautuanga po se lamtainga o wha malo sia mo laufanua uma o Samoa o le vainga la mo le sofa me ufitia se vainga o le langi au mara I timo pupu wha piana I wila ma whai tili e ono iai I vainga ma ululunga o le aso ata ama le aso sai Samoa o le alelei winga o le tau se ia vanga na ai timo e ono iai I le Aoauli e ama le aso ngafua ma le aso lua le vai aso asau Samoa o le amatele ina le lei winga o le tau o le tūlanga na epi o le tati ma iai ia le tātou tau I Samoa I le so ai misilanga ia tu le fai ungol rive aso ina use fulu minute le wote nele tu la eto eva mai pe I de radio kasi lima I vakolu amo au ngate le sunga mo
tuile teine la lele malanga tune ile va alele taimi umalava utemiti iawela upele sili aole nei wale ayo seisi la upele moni eiti ole fili eita si ole fama oni esu ia lava ole olanga telefoi yo utausanga aole nei ole suia sautali uwe apele ai tei wale foi mai aole nei watoya ina la upele moni eiti ole fili eita si ole fama oni pipa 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 pipo pipa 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 la pipa pa pipa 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 su pipa pipa pipo su pipa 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 la pipa pa la upele moni eiti ole fili eita si le fama oni to e malanga foi ilu America ele ngata ile suile va ai sui fo I folinga awane inalo mai hamo to e foi mai ise aso malanga aune yo kilani to e va ai au la upele moni eiti ole fili ai tasile fama oni pipa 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 pipo pipa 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 ba pipa pa pipa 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 zoom zoom pa pipa pipo zoom pipa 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 ba pipa pa la upele moni eiti ole fili ai tasile fama oni Tasi o whantunga le whetu lima o le pipa. So e langi da maile Mr. I le rivang o le Aoauli. Whantunga na ua sosani e mal programa o le AI. O ka ele sa o le AI. Le rifo I vain tau o le soifo ngale o tātu i. Io e makua makau kia. E le whakawhalongo winga I wanga e a whaingo se AI. Io e le ngantele tūlanga tau musika o le tele o isi ngā ruenga o le ua mawhaiona wha o ngā inaile I ai e wha tupe ima wha vaveo na maua tali o nisi o mata upu I e tau su e lunga o le mele ka o le AI makau kia le lei o nisi leo tātou wha linga ma wha silsilanga lau tonu bai e le tātou ofisa I le so Awari e mesi ele fa mo le Pacifica Open Day o lo tapenda mo le asolulu maleiva o a perila mai le sefolo I le taiawanga I le tasi le Aoauli. O le afatonu wina o le afatonu na ia tātou tui o le fulu o le koviti ma le misela mo tangata matutua ma whanau fa peso se tasi e iei ngā se tūmau o le tino. O le aiai o nanga le tine mu leo ngā luenga la via I le Auckland Council e mlea noa I o nanga wha le soifua malolo ina I le aso asiasi le fale ia o le hato hone St. John e mawhisili mo esta tofi lau te vanga e tu wailo suafa I tono le tātou se e te ono manu malo ai I se pusa pi supo oka I le bango
Failo tui o le fulupo le Koviti po le Misela e le Pacifica Family Health Group e alo elo sua faitono le se te manumalo ai i le anto o wha taunga o taumapa. E mawala taumafutanga mama i le afo le sefuluanga e sfutasi i le tai au mo i la toia o le a vave mai. Le no whanga le Pacifica Open Day o le Manurewa Netball Hall i le Iva Lima Browns Road i Manurewa i le aso lusu maliva leo le masino a perila o lono winga o le aso lulu o le vei sfo ia mai le tulai se fulu le taiao a ngai i le lua i le Aoauli e o lo tala le moso o se tanga talava o lo o fia a wai le dawe aso a saupe a tātu olia le alofa mlanga leo le tua Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Sulo no minuto o tene le tulai tolo musika mawhaafifianga moli ai whanau i a inga o lo family mai le ringaingo le Aoauli sosoni antu le poloko le awala e pe a wheo nei ola le Bluetooth follow tawa le whao lantu i lau telefoni pe a vea i ono nei pele le nei tio whanau longo i lau tawa o le ola ka ko penga te whai langi o le YouTube e ma le Facebook o lau Radio Samoa.
fe ai lava o e fuia ua fa'alata i le sipula vea olo o i le fa'ato'aga o le lupe la lelei o le mo e taufelei o le momo ua lele ma ua fa'apepepepe le masatele le tavae ua pa'e ua lele atu i sasae ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli
natu le mafutanga o e mau o e mana tua maita o tu mauita I lo fatu Boma Tate tala no ai Momo sao se haso Sao se haso Tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tau sao songi o la fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele wala malena a fai olea la upele wala malena le fa no ua foli mai o hi awe lo ufatu hulu fiai Lengao sa wale mafaina tini lufia vai A fai wa e fuli tua mai Le fia wa ina vai vai Usue e fuli mai lo tua la opele o tele tu na oe Tau o sao songi o la fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele wala malena a fai olea la upele wala malena a fai olea la upele wala malena Supermalina o le li o John Stantofield le ngai o le Aoauli e whawhiwhianga sui whiwhloi ala Radio Samoa moli moli atu i fōi i a whana wa o ngai ainga o loo wha moli mai a Michelle Fasosani atu i atu o i le paloka i a po le slow for le traffic i le ringvaing o le Aoauli au tu ua nisi i a au ki lani mo whainga malo longa o le long weekend. A whai o le wata mau to mai talo wha malo sui fuama le langi ma Radio Samoa ma le polokalami o le Aoauli ma Fofogamua se u li tulai wha i le a whiawhidei. Tala fauna to am dan to lo dan to tala mai to lo Pasifika male la langi mai ya Miriam ala la topo Mario no so on toile
Ya mal polkalame nga ngai fo faiva mal fionga ya le a tau savea e misa ile polkalame o e mal tu la fono ya mal sumale li santini le to faia tu bravo siki a shu. Pero was Timmy was sola matia le manumalo le manumalo ai le West Tigers ile po ilana ta longa male Canberra Raiders. Ile po ana nei le tama sanga le NRL le fitau yele Cowboys male Sharks ile tulai valu taimi New Zealand. Ona to longa le on ta longa ile po ana nei ile vale le Broncos male Bulldogs. Ile fiafia ta ile tulai ono la vapele on fitau yele Dragons male Roosters. O le Warriors lea le a pingi ma le Dolphins i le 5 minute te ai le valu i le po a taiao. Talong mulmuli o le talong le valu le Storm ma le Raptors o le a whaia le se fulu minute te ai se fulu i le po a taiao. A mai a fo i sauninga no tu le samato nai masinga au paunga moi o le tu lai whai le fiafi o le a ta aloa i le Knights ma le Panthers. Ona te olunga leo talonga la kapili ki le whai unga le neia vaiaso e le talonga lea le Sea Eagles ma le Eels i le 5 minute te ai le tu la e ono. O le whai unga le mea so nei o lea o le awhitau ye le Crusaders i le teimi mua e le malai fau. I dai kalai stitche le awhitau ye Malawaras i le 5 minute te ai le awhole fitu i le po ana nei. Le so antai au 5 minute te ai le 5 awhitau ye le Brumbies ma le Hurricanes. O le Blues leo le avitau ma le Reds i le 5 minute te ai le awhole fitu i le po le antai au. Ma tātou se e tua i lua tālonga i o whātulunga mai mō le aso sa aso nei. O leo le awhitau i le Highlanders ma le Moana Pasifika i le tātonu o le tulai lua i le Aoauli ma le Chiefs. Leo le apingi ma le Fijian Drua i le awhole whāle i le fiafi o le aso sa aso nei. O di sinau tātou tālonga leo le asa unia tingai le whai unga o le reiva yaso. Wala wale nofo si le fia le pa ia ma le malo le tātou tino. E di si fo tālonga ko mani yei mai ngā luenga tūtia ma whaiva lo filima. E le ngati tono ni sila e whape foi a le tele o tino o le la lola. E le na o le pangui nao tālonga. Le mauka longa ngai ma whaiona i mai mo yei lunga o le TV. Ia maraka ko ala anta foi lele ai tongi le tupe. Maka fua le fale o le si a inga. Sao we all wow. Se ta umaya o na o ita. Sa o to mai o tafa. Musu mai I lo taringa. Se ta umaya e te lo for morning. Ita awane inga loina ta venga Nai uma fauna itu bupea ia so uma le fiava Never for your right telly, the swell of no love, ya or your soma. I saw say you live for a bow. Papa Pinetta, I might say shit up for no. Get him from time, yo, let me to love. I feel no pillow for my only person on now. Oh, no, for Yasakeli, come with Suma. So, kill Sammy, you're enough about the Bungala. Get him a Kalakaba, you are in Bungo. But little kind of a sort of out, not Bungo. So, by your big guy, okay,
fa Maranga kau kawai fa penga wai kau ngalo aya Pakula ina mpuka Keu no mai a ika Te suar te wa saile kwenye ngofio le polonga Malafu ye so kamba fa No wala la Kabelo mai katina sunga Ino me uo Sabi o maunga mabao O te tawa sa ai O whainga tamatina O me uma o te iai O le sabi o maunga mabao O te tawa sa ai O whainga tamatina O me uma o te iai Dr. Rome, Tomato Brothers. Oje pesima ufa amatala lela lele ulo unu bele ilo uangang lo umicha michanga ile neyo langa vela vauche alia sisi pele fa amalama na taunu umaya le tala lele le taya onai fale u mauchuangi angi lele ai foi le pale so atama fainga male tula tala na faile mavainga ale tu itonga ole a owalu uteleto sa utitau ai ole a usau ile auli ole fulau le ai ole pu mali to malo tau oh my beautiful manana you're the only one and me mitai lo ulata oh my beautiful manana you're the only one and me mitai lo ulata I feel my tali tono wai ele se tala fatule o te fai o te tali fo I ilo mana o I mea e te fina ngalo ai ai ole peli tali malo mo ai ngai si mai o le ua fu te leva a fi e te asisi ai ile motule tu mai fa asa vili tu isi sifu o lo o yei fo I ma fale pasi le mapu I tinga fa amali e lo to beyond the blue fo I male te patasi Vangongor mo e pele, ilo uanganga E fia ia ile ko akira na tupulanga Kamai ki mai uma I voli pela kapi A mai polo so kape fai o se kikiki Ele mau mea e ke fili ai Le fika ele fule sale vai e ka o le se fai o tupulanga I file mu O kamai ki anga malu E kau se fer fangi pe mo fika lai mai e supa E fia ai voina se ita lo I se funfunga ngau Lau mei o se o ma o se e ko for sure Pe au ke au fio foi fate ki e o sunga sole is pau pau Asiasi mai na ilo mu ma sau se ka fau fau oh my beautiful manana you're the only one and me mitai lo ulata oh my beautiful manana you're the only one and me mitai lo ulata
Lenga ia ke umalu I loko O fale fo ia sa kuia maa O kere faa makala Sa kui malufi lufi o le ngawa e mangingo O ke le kau failo me I kusi mai se lima pe faa masingo singo Oh my beautiful banana You're the only one and me mitai la ulata Oh my beautiful banana You're the only one and me mitai la ulata Oh my beautiful banana You're the only one and me mitai la ulata Oh my beautiful banana You're the only one and me mitai la ulata Oh my beautiful banana You're the only one and me mitai la Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Former Prime Minister of England, Winston Churchill, became so famous for his speeches that he's been called the greatest speaker of the century. He was also famous for his quick wit. Yet amazingly, he was not a natural gifted speaker. In fact, earlier in Churchill's life, he had such a bad speech problem that people made fun of the way he talked. Do you know how Churchill changed to become the greatest speaker of the 20th century? He studied and wrote his speeches word for word on paper, and then practiced them countless hours in front of a mirror. He worked at saying each word just the right way, with just the right facial expressions. He also practiced pausing and pretending to struggle to find the right word, although he knew exactly what he was going to say. So even though Winston Churchill was not a naturally good speaker, he disciplined and trained himself to become a great one. You and I can never succeed in life without discipline and hard work. It takes sweat to succeed in our job and career, in school, in sports, in our marriage and family. You see, even if you're born into a rich family or with an intelligent mind and natural talents, you still have to work hard to reach your potential and truly succeed. We still need to get the best education and training we can, as well as to practice and improve our skills. Most importantly, it takes daily discipline to develop the heart and character we want to have. We have to learn to control and change our attitudes, our thinking, and our way of doing things every day. It's not natural or easy for us to quickly forgive someone who hurts us. It's not natural or easy to always be honest, no matter what we can get away with or how much it costs us. So we need help. And today, you can start by asking Jesus to take control of your heart and character. Remember, God will do for you what you cannot do for yourself, but He will not do for you what you can do. So with His power and help, plus your work and sweat, you can start making the changes you need for your success. Just think a minute. Ele mafai, ona fama talai.
So from Malina, anointed praise, Male Pese, Wamalilo, Lontu, the divine, all Aoauli. Tolungan Twile, Polgalamel, think a minute, and Molly and Twilling for Tangi Levang, all Taparina, Elitatu, Polgalamele, to Toimafu, Faway, Matatu, Toimafu, Isemi, no justice, yeah. I see voice a caco fight, my fight. Linear, so for radio lands, or most AC on the Fabo Ponga, Levain's folk, and time to Oli, Lofalang, and Leo, let to. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Maua, Tolungan Train Damala to Moisa Moila de Yaso for Rayland, so loose for Fanny Almasino Aperilla. Lua Filus from Leono Lassing and Ole to Bali, Ilatan to Maftanga, Potolo to Tayeli, Tamie Fatly Tono for Ilana Vai, Mangaloso Leolo Titi for Jamal Rivine on Lasso. Manuia Telelangan to Ilefai on Rivian, so I may say a long weekend. My entire to Matatuang or Ilatoya Mali, Ile, Tomo more Langi Lena Yatu. Ja, my New Zealand, Australia, Lea, Lion, and Tattoo, Father, Yella, and Day, Ilea, so I tell Charlie to life found, Talama to all the Pacifica, Malena Langi, on the Swillo on the 4th, at Jessica Yali and To Severe, Male Polacalamelanga for favor, say you really to lie on no, Ele Fiafiana, Nea, Emisia, Ele Polacalame, or Emma to La Fono, Fantasy Sunga, Elisa Antinia, Tumorvao, Sikia, Shoe. Mas va mdacho foi moema o emise ia le kene o polo ka leo le fai maoso ele nei foi venta wala tu sanga ma we le fai wala binga so ma tua fala au alofa kene aku soifua Tolo imbatautu male peli sulla mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya efe pula mai le sau o ata uma o fetu o le lani Sulumia ya umasia uhani a obasa balibali le pasina se yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama Olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o masia ukele Ele mafai hanga ona ngalo le tape mali o vaisingano Olo onofo haitine matama yungalona awala lau papa Le pasina se yesu solo ya Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ye mama atene matama Olo sisi vai ma pepese